Anna mulle tehniline selle eest, et sa ei saanud kätte. Sul on ikkagi karakteriga treeneri. Kurat, pange prillid ette! Ei ole mingi sussutaja, kuradi joonistaja seal. Oli, noh, ta ütleb, et ei olnud. Piisk värsket õhku siia Eesti kossu ka. No mis see tähendab? Ei näinud! Kui ta kohale jõudis, ma läksin korraks näost valgeks, ta on 183. Ja ma ise olen 186. Mida saab lätlane vilistama? I mean, it can be difficult. Ma nagu enne hooaega ütlesin, ma tahaks adrekat saada. Kurja ma olen seda nii palju see hooaeg saanud. Me ei riskinud temaga Eestisse sõita, et me läksime sinna EMO-sse. Mul on vast iseendast ka natuke kahju. Oi julm. Sõidame nüüd Tartu lennujaama poole uuele mehele järele. Ja nüüd Harris saab päris kõvasti haiget. Ja nüüd vaatame, seal hoiab vist jalast kinni täitsa või siiski mitte. Uue mehe vajadus tekkis siis sellest, et meil praegune üks tagamängija Jamir Harris sai vigastada. I've been dealing with a shoulder injury throughout the season. That's why you guys see me wear that tape on my shoulder. What's that, Jamil? Dislocated? I can't move it back, it's like locked, it's locked. Ta käis väljas, see on nii valusam. However, when we played against Rapla in the semifinal of the Cup game, that's when I really injured it. Going up for a layup after having a really good game that far. Got fouled in the air, and on the way down, my shoulder kind of, slid out of place, and it was really severe at that time. Break the ice. I was able to bounce back, come back in the second half, and play the next game in the championship. However, in a practice after that, I injured it again. And that kind of, required me to take further steps, get an MRI and things of that nature. So it turned out I needed, surgery to repair everything. Tema hooaeg on kahjuks läbi. Kui me selle info saime arstidelt, siis hakkasime kohe jälle uusi mehi vaatama ja kuna kuupäev kukub registreerimise tähtaeg, siis oli vaja kiirelt tegutseda ja siis treenerid valisid välja ühe mehe, kes nüüd loodetavasti maandub poole tunni pärast. Aga kindlasti huvitav, et tuleb iirlane. Ise pole varem ühegi iiri korvpalluriga kokku puutunud. Et meil oli seal veel 3-4 sükest kandidaati laual, kelle vahelt siis treenerid valisid ja valiti siis Sean. Hi. Hey. I'm Robert. How are you? Good. Good and to you? see you. Yeah, all good. Welcome to Tartu. Thank you. Thanks very much. So, your jacket or something with you now? No, I forgot my jacket. Okay, we will give you, but just... I have one in here. It's cold, yeah. Ta tuleb Inglismaa liigast, et Inglismaa võistkondade vastu oleme mänginud siin MBL-sarja raames ja viimase kaotasime ka suurelt, et see tase on seal üsna okei. Sellisel ajahetkel, kui enamus Euroopa riikides on registreerimistähtajad kinni, sa saadki kedagi, kes ei ole rahul siis oma praeguses võistkonnas või kellega ei olda rahul, et kes on oma praeguses võistkonnas rahul, et need ei tule niisama ära, kui just rahapakiga pähe ei lähe. Ta mängis nagu Londoni Lionsis, kus on nagu leedukas Burlis on GM. Ma helistasin, küsisin, mis seisud on, et tema arvab, et kas saab hakkama ja kuidas ta mehena, inimesena on, kuidas on. Ja siis, kuna oli vaja kiiresti otsust teha, siis tegime selle otsuse, et davai.
teeme ära, tule kohale ja hakkame minema. Et mingit pikka mingit, kuidas ma ütlen, mingi menetlusperioodi ja see oli ikkagi sundkäik mõnes mõttes, et meil ei olnud plaanis rohkem siin muutusi teha. So the only two teams that I'd heard about before from Estonia was Tartu and Kalev Cramo. So when I heard that one of the two was interested and it being Tartu, it was like, okay, that's an exciting opportunity. Obviously, it's quite different from living in London, being so close to home and stuff like that. See oli kuum kartul, võib öelda selles mõttes, et sa pidid kiirelt otsustama. Lõpuks jäi meil sõelale 2 mängijat, keda me Tomiga siis jälgisime veel lõpus. Üks oli Saksamaalt Pro B-st ja üks oli siis Inglismaalt ja Sean. Otsustasime ikkagi nagu siis selle kasuks, et võtame nüüd puhta PG. But I think especially the opportunity arising to come to a team that's up the top of a league competing to win a title was a massive opportunity and something that me and my girlfriend were quite excited about. So yeah, it kind of all happened really quickly. My name is Sean Flood. I'm 28. I'm from Dublin in Ireland. I spent 4 years at college in America. I did 2 years at a junior college in Florida and then 2 years at a Division I college in Virginia. Coming out of college then I played in Pro B in Germany. Then I played in Cyprus, Austria. Last season I was in the B-Next with a Dutch team. And then this year I started the year with London Lions in London obviously. And yeah, I'm currently playing with the Irish national team. I like to think of myself as kind of a good team player, shoot the ball well, try and kind of just be solid point guard, conductor on the court, aware, smart, that kind of a player, and someone who's obviously very hungry to win. Kuusmann nüüd pikema Henri vastu, kas läheb läbi? Petab hästi, listab Koroske viske ja toob Viimsele 2 punkti juurde. Marel Seigi 3. Läheb ässa. Ta toobki Rikberg siin 2 punkti Viimsele juurde. Saab ka Flood selle teist korda selle palli kätte ja nii et Flood vabaviskejoonele läheb. Mees täna pole vabaviskejoonel käinud. Seega vaatame, kuidas selle venna närvid siin uues klubis ja viimastel sekunditel vastu peavad. Ja väga põnevad viimased hetked siin 629 pealtvaataja silma ees tänases mängus on. Ja söötku tuleb Sündile, paneb 3 teele, aga oi Viimsiga õnnek või kahjuks. See vise ässa läheb kuigi väga hästi välja mängitud, üllatavalt hästi tõesti. Kui me Viimsi lõpus kätte saime, siis riietusruumis ma plahvatasin ja ütlesin oma arvamuse ja siis me nagu peale Viimsi mängu vist panime treeningutega vähe üle ka. Ikka kuni viimase hetkeni mõtlesid, et me võidame selle mängu, et kui me oleks võitnud, peaks 4. olnud ja me oleks koduväljaku eelis kõik, aga lõpuks teisel ajal ikkagi saime tappana. Kui sa Lätis ju konti kurku kohe ei löö, siis seal ei pruugi üldse nii lihtne olla. Ja see viimane mäng näitas seda. Aga läks nagu läks. Kui me räägime siin, ütleme, et kas vastane oleks olnud Ogre või oleks olnud Valmiera või Zeeli, siis ma ütlen, et ega seal suurt vahet ei ole. Poole paneme. Tere päevast. Tere päevast. Ma olen veel hüppan sisse kiirelt, et ta on varu vormi igaks. Robert, miks sa mikroka võtad kaasa? No igaks juhuks, et ühel mehel äkki läheb öösel kõht tühjaks või ei pea öösel sööma, siis tal on hea. Ei pea mööda hotelli ringi jooksma mõtlema. You can eat dinner. And you will have chicken, Arv will have some... I'm full now, so I'm going to take it to go. But I'm going to come sit with the team.
It's 1 month where we basically fast from sunrise to sunset. It's not about like food or water, it's just about detaching from any materialistic things. We can like kind of like get back to like our core being as humans, connecting with our spirituality, and then also like feeling for like the poor people or like the unprivileged that they don't get to have like the same things that we just get to have on a daily basis. They were in a very good flow state, and we just didn't respond. So when you don't respond, they're just gonna keep hitting you, and then we just didn't have any response back. Ma näen, et sellel meeskonnal on nagu potentsiaali on. Et kui sa võtad individuaalselt mängijad, aga see on meeskonnamäng ja see kombo kokku panna, see pusle kokku panna, see pusle võib mõni mäng väga ideaalselt toimida, nagu me oleme näinud. Mõned mängud ikkagi oleme suutnud nagu nii-öelda kas üllatada või ikkagi tõsist nagu vastupanu tekitada. See võib, aga teistpidi ta võib ka väga konarlik olla. Meil on liiga palju neid kõikumisi, mis nagu tekitab väga palju küsimärke ja tekitab väga palju ebakindlust. Kui me kuidagi suudame selle meeskonna panna käima ühte jalga, siis see oleks ideaalne, eriti veel kevadel. Let's go. We can talk whatever we want, but if we are not giving energy, guys, then it's nothing gonna happen. Now we have to give all what we have, guys. All what we have. If you are running 3-4 minutes, getting tired, stops. Other one is coming. All energy. No easy basket, guys. I eat at like, I guess like almost close to 7. And then another one at like midnight, and then I wake up before the first dawn to like eat. But obviously it affects you because like your sleeping schedule is like all over the place. I have a really high metabolism. I lose weight very fast, so it's something that you get to deal with, and you can deal with it. It's not like you cannot deal with it, you can deal with it. Come on, you can, man. I can. They ask me every day if how it's crazy you don't drink water, like how come God wants you to do this? And I was just like things in general about like the routine, like every day, because you know the time shifts, the day gets longer, so every day it's like, oh, what time is it today? What time is it today? So it's good. Like I don't feel like I'm by myself in this. I feel like my teammates are like well within the process. It only happened one game where I played the full game, fasting. That was the Latvian University game. All the other games, I break fast like right before tip-off. It was a really tough game. I feel like it looked like everybody was fasting, not only me. Everybody was in Ramadan. Ja hakkame pihta, nagu öeldud, avamängu Riias võitis Selli 86-58. Henri ja Helmaris lahti hüppel ja kes selle esimese viske võtab, 5 sekundit on jäänud rünnakukellale. Henri leiab sealt El Sheikhi, aga see pall ei lähe rõngast läbi teisel katsel. Today, hopefully it's a different approach. I mean, that's what we agreed on. We beat this team before, first game of the season. Anything can happen, and we're a good team, we know it. We can play toe-to-toe with everybody. It's just a matter of, I guess, like putting the intention, having this confidence back, bringing it back. We've been dealing with like roster changes, and in a point guard position is very, very hard. Because this is like the maestro of the team.
So you had Mason lift, you had Demir lift, and they were like core part of the process. No, Sean and Carl, they're trying to like get with us on the same page. They've been producing, but like, you know, it takes like a village, as they say. Ja näis, kuidas Iirimaa koondise mängujuht Claude selle olukorra lõpetab. Läheb korvi peale välja ja punktid ka. Kui me teda vaatasime, siis me vaatasime ka tema kabariite ja minu meelest ühes portaalis oli ta 190, ühes oli 188. Ja ma ise olen 186, et kui ta kohale jõudis ja siis ma teda nägin, siis ma läksin korraks näost valgeks, et ta on 183 ju. Et nagu see ehmatus korra tekkis. Kui me teadsime, et ta on mänginud ja treenitud, siis kahjuks esimene nädal, mis me siin treenisime, ta tõmbas ennast kotti ja tõmbas ka kergelt oma kubevelihas ära ja sellepärast ta ka hooaja viimast mängu LU-ga ei mänginud. Aga üldjoontes me ju nägime, et ta oskab mängida. Ja nüüd, kui ta on selle rütmiga harjunud, siis minu meelest ta siin veerandfinaalseerias Seeliga näitas väga hästi, et ta oskab mängida, saab hakkama asjadega. Aga rohkem enesekindlust ja veel rohkem mänguvormi ja kindlust ja siis ta minu meelest on väga asjalik PG meil. Jaaga töö mehed. Go guys, good fight, good fight. Good job guys. Thank you. Nice. Good job guys! Go Nelly! Kui keeruline nii-öelda meeskonda selleks mänguks häälestada oli? Ma ei tahaks praegu väga kommentaare jagada, meil on üks mäng ees ja ütleme nii, et meil on raske periood olnud, aga nagu täna näha oli, võistkond oli olemas. Ma rohkem ei jaga kommentaare. Ma ei jaga kommentaare enne. Mul on üks mäng veel. Ma ei taha avali. No lähme, anname. Ja ei lähme. Let's go! Meil oli paar asja, millele me panime suurt rõhku. Võib-olla üks oli see, et me ei lase neid jooksma. Et eelmine mäng nad lihtsalt jooksid meid üle. Teine oli lavavõitlus. Ehk neil oli eelmine mäng vist 20 rünnakut rohkem kui meile. Täna võitsime, ma ei oska öelda, kas me leiame midagi, mida paremini teha, aga kindlasti me rõhume nende samadele asjadele ja me lähme kindlasti laupäeval lahingut andma. Omar Maza. Nice to meet you. Thank you. Kuule, ma siin ausalt öeldes ERR-ile praegu andsin, ma ei taha meediaväljaannetel enne viimast mängu anda. Võib-olla siis nii palju, et täna me tegime asju natukene kvaliteetsemalt, kui me tegime seda esimene mäng. Naljaga pooleks öelda siis see, et trumme polnud tuleb kasuks. Mis asi? Et fännidel trumme polnud kaasas. Ma ei tea. Palju õnne. Ja aitäh. Kuule, kas? Hästi. No, mängijad ärkasid. Good job, guys! One more step! Good game. Nothing else. You fight. It was completely different energy. Good job! Ega klubi seisukohalt sa loomulikult ei taha selliseid kõikumisi. 3-4! Tartu!
tahaks, meil on ju tegelikult roster on ju pikk, meil on mängijaid on igal tasemel, et meil ei tohiks need kõikumised nii suured olla. Vennad on kotis, ma tegelikult ei tahaks homme trenni teha. Nad peaksid tegelikult korra rahus olema. Ja reedel tahaks teha kuradi ma video ja trenni. Ei, viskamisega hommikul. See hommikul on niuke lihtsalt, see äratab üles. Võta kava lahti, jah. Kas B-vitamiin on lubatud? Ma mõtlesin täna selle peale, et kui me peaks võitma, siis mul oli täpselt sama tunne, et ma tahaksin teha reedel hommikul viskamise, tahaks video ära teha, reede õhtu näidata videot, reede teha niuke tunnine trenn ja minna rahulikult laupäeval ilma trennita. Ilma trennita. Ei ole vaja, 6 on mäng. Jah. Mitte päev varem. Ma ei tea, päev varem oli -30. Oi julm. Me saime suht kiirelt oma võistkonna kokku, kui me sügisesse tagasi lähme või siis suve lõppu, et siis ainult Mason liitus meiega nädal aega hiljem. Sai nagu kohe hakata ettevalmistust tegema. It's a good life right here, man. Nature, saunas, a little cold tub. Good recovery, man. Welcome to Tartu Stadium. Need esimesed mängud tegelikult näitasid, et me olime hooaja alguseks juba suhteliselt nagu valmis. Esimene kaotus Valmierale lisaajal, mis oli ka nii, et oli tegelikult ju võidetav mäng ja siis tuli VF kohe. Saime valusa kaotuse. Siis tuli Seli koju, selle me võitsime. Ja kodumeeskond mängib koosseisus number 4. Maase annab suure viske ja paneb selle sisse ka. Lips ja 2 punkti. Aga Jalen Henry 3 punkti. 66-53. Tartu eduseis lausa 13 punkti. Ja hetkel kodumeeskond koduväljakul naudib. Vaksi kolmene. Oi, laua kõrkest. Ja kas see võib midagi algatada siin saalis? Vaks palliga. Raske kolmene. No selliseid viskeid Vaks pani viib siis ka. Kuume kolmene. El Sheikh. Ja paneb palli korvi egiptlane. Kaugiaineni kolmene. Viik. Ja nii ta jääb, nii et kõikide asjade kiuste. Kalev Cramo pääseb taas ja võtab Tartu Kalev vastasseisus 10. järjestikuse võidu. Cramo pani päris meisterlikult mingisugused visked sisse ja me ei suutnud nendele nii-öelda korvidele vastuseid leida. Cramo tuli, kuidagi vahetasime ära, tuli meile koju ja saime jälle nagu lõpuga tappa, et 4-1 algul ja iseenesest oleks võinud ka 4-0 olla ja samas ütleme vaadata neid mänge oleks võinud ka 4-3 olla, aga reaalsus oli see, et oli 4-1 ja siis tuli väga raske tripp kohe Liepa ja Ventspils. With 4, do we miss the second? With 4 seconds? I don't know. Ma ei tea. Pane mööda! Hey, look everybody's players!
No foul! You stay with him! You stay! No foul! Õnnestus kaks mängu ise ära võita. Seal kas oli 3 ja 1 punktiga vist, eks ole. Ja seis oli kohe roosilisem. 3 võitu, 3 kaotust ja sa olid jälle nagu suht tugevatega jõudnud ära mängida. Kui ma ei eksigi, et kas siis ei tulnudki meil võiduseeria, mis oli 8 mängu järjest vist. Sügised mängud lõppkokkuvõttes ei maksa midagi, aga see andis jah nagu lootust, et kui siit veel sammu edasi teed ja kokku mängu parendad ja kõik see pool, et lootust on, et paremaks läheb ja et tundub, et oleme nagu mingite mängijate ja selle tiimi värgiga nagu täkkesse pannud. Novembri alguse poole ju võtsime endale 4. välismaalase juurde. Ja eks see mingi hetk ta nagu natukene rikkus või segas rütmi, et uuesti nagu sulandada see mängija võistkonda. Leedust ta minema saadeti ja kuidagi olude suhtel ta oli veel Henri õe, ma ei tea, poissõber siis. Kindlasti ma arvan, et minu karjääri üks kõige odavamaid välismängijaid selle aja jooksul. Ja meil ei olnud nagu siis nagu kahju teda hoida võistkonna juures ja vaadata, mis siis saab. Aivarile meeldivad võistkonnamängijad. Seal ei ole väga midagi nagu vaielda. Talle meeldivad võistkonnamängijad. Ta arvas, et Boursier teeb meeskonda paremaks. Tegi ka teatud mängudes, oskas skoorida ka, aga ta oli nii ebastabiilne selles mõttes. Ta oli üles alla, mõni mäng oli täielik 0, mõni mäng mängis nagu kulda. See selleks ja näha oli, et peale siis, kui Jamir Harris tuli, peale seda ta muutus väga ebakindlaks, et ta ei saanud täpselt aru, mis ta tegema peab ja tundus, et kui ta muutus ebakindlaks, kuna sa ei saanud enam nii palju võib-olla minuteid ja kui sa eksid, siis tekib vahetus, et ta ei ole võib-olla selle konkurentsiga ei olnud harjunud, mis tegelikult korvpallis on täiesti normaalne nähtus. Et sul on ikkagi positsiooni peale konkurents ja kui sa hästi ei mängi või midagi treeneritel ei sobi, siis tuleb järgmine ja tehakse niipidi. Siis, kui aasta lõpp kätte jõudis, siis oli ju see aeg, kus me pidime otsustama, kas me jätame Harrise või jäta ja tegelikult oli see väga raske oli seda otsust teha, sellepärast, et ei olnud ühine nagu see meel treeneritel, omanikel, manageridel ja direktoritel ja see arutelu kestis meil ikkagi üle poole tunni, et kas me jätame või ei jäta ja lõppkokkuvõtteks miks me selle otsuseni jõudsime, et me jätame sellepärast, et selleks hetkeks oli Mason oli ära kukkunud ja me ei teadnud, et ta oli niuke, kas ta üldse hakkab veel sama hästi mängima kui algul või ei hakka ja mis teda nagu vaevab ja võtsime siis selle otsuse, et me jätame Harrise. Kui me jätsime ta, siis 2 päeva pärast tuli Mason, ütles, et ta läheb minema. Et perekondlikel põhjustel. Tal oli naine oli rase, ta märtsis pidi sünnitama. Siis oli, kuna me tegime Jamiri otsuse, tegime avalikuks, et ta jääb põhimõtteliselt. Järgmine päev ta tuli ise jutuga, et kas ma võin lahkuda, et kuna naine ei tunne ennast, ma ei tea, kuna tal ei saanud sugulased tulla toeks ja esimene laps ja et kas kuidagi saaks ja mis ja kuidas. Ta vist 1,5 kuud raadis iseennast õlisel pannil selle pingega, et surve tuli ikkagi naise poolt, et me ei sünnita last siin, et me sünnitame lapse kodus, ma arvan. Ja see segab kindlasti mängimist ja keskendumist, kõik asju. Ja sinna võis see, ütleme, minna see tema nagu kerge allakäigu trepp. Et eks seal oli ka kaardipakid nagu natukene sassi, aga samas hakkas jällegi, kui Boursier ära läks, siis hakkas jälle Jamir Harris hakkas nagu paremini mängima ja tundis nagu enesekindlust ja kõike seda ja ta sai
jube äge oligi vaadata, et ta sai siin, ütleme, 2-3 kuuga ta sai oma hoo üles ja ta oli nagu reaalselt nagu meeskonna mingil määral juba nagu tugitala ja liider, et alguses oli ta ikka väga konarlik. Kõik see kokku, ütleme see nagu ühe minek, teise tulek lõi siis jaanuarisse meile nihukse kõveriku, mis oli üles-alla käis päris tihti. Kõigepealt saime Rumeenias hirmsa kitli. Siis tulime koju, oli see ülikoolide derbi. Ei tahaks üldse praegu siin Tartu mängijate ja treenerite nahas olla. Seal saime hirmsa kitli. Ja siis läksime välja Kaleviga mängima. Doesn't matter how we're gonna play defense and how we're gonna play offense if we are not ready. We have to be ready in the first minute. So guys, big guys special. Get mad now. Paneb ära ja suur vise Jalen Henrilt. Tundub, et me näeme täna Tartu korvpalli mõistes midagi suurt. Tartu võtabki ära 11. katsel. Ja see on kõva võit just selles mõistes, et selles mängus oldi 12 punktiga juba mitmel korral. Jaa, absoluutselt. Hey, good job, guys! 3-4! Tartu! Ja siis me võitsime järsku. Siis istudki ja mõtled, et noh, mis nüüd nagu viga on. Ja tegelikult me olimegi ilma playmakerita. Noh, ma toon lihtsalt sellise näite, et kas me oleks liidu meistriks tulnud, kui meil Sokk oleks olnud või? Ei oleks ju. See on nii tähtis on treenerile, et sul on olemas keegi, kes... Aga lõpuks tegelikult oleme ausad, lõpuks Harris hakkas mängima selle positsiooni peal. Ja mängis kuni selle päevani, kui ta tegelikult uuesti vigastada sai ja pidi nagu karjää või hooaja ära lõpetama. Anna mulle tehniline selle eest, et sa ei saanud kätte! Aivari selles mõttes nagu tagasitulek on nagu piisk värsket õhkus ja Eesti kossu ka. Come on, vennad, ta puudutas palli enne rõnga. No mis see tähendab? Ei näinud? Sul on ikkagi karakteriga treener. Kurat, pange prillid ette! Ei ole mingi sussutaja, kuradi joonistaja seal. Oli, noh, ta ütleb, et ei olnud. Mis kuradi aitame? Tal võttis ka ikka tegelikult siga kaua aega. Mul vahepeal tekkis tunne, et ta on Tartust pärit. Nii aeglaselt tuleb, et see emotsioon käima saada. Eks Kandimaa teistpidi peab teda vahepeal nagu tagasi ka tõmbama, et päris nagu tapeediks see jutt ei lähe. Kuradi teid! Bravo, Aivar! Ära võta! Aga mulle selles mõttes nagu väga meeldib, et ta on otsustaja tüüp, mis vahet ei ole, on õige või vale otsus, ta teeb otsuse ja konkreetse otsuse. Ta ei ole siuke menetleja, siuke et noh, et mis me teeme, ta tuleb, ta teeb otsuse. Ja nii on, Tartu võtab ära. Hästi mäng! Ura! See on nagu hästi oluline peatreeneri seisukohalt, et ta on karakter, ta on otsustaja ja minu arust ta on ikkagi karismaatiline vend ka, et... Kuule, kas nüüd see on tehtud, et üle 2 aasta või mis see oli, et... 10-0 oli. You remember what I told in the morning? What I told? They're tired, we're gonna win this game. Yeah. We are going to win this game. And we won this game. Good job, guys. 3-4. Tartu! Anna talent! Nagu ma aru olen saanud, siis otsitakse uut mängujuhtu meile ikka veel, aga senikaua peame vastu pidama ja täna suutsime näidata, et suudame ka ilma selle ühe mängujuhita võita. Siin igalühel on ju eri arvamused, et oleks ikka point guard ja Must ja kes paneb ikka 40 punkti mängus ja
tekib jällegi küsimus, et mis me siis nendest lipsudest ja baasodest teeme, et kui mingi üks päev 25, teine päev 30, et kokku tuleb sul 55, et ülejäänud saavad oma 5 punkti kätte ja saad 20 tappa. Et meie nagu loogika tol hetkel oli see, et peaks olema nagu meeskonnamängija, kes teeb meeskonnale teisi mängijaid paremaks. Ja Karolis oli, ta tegelikult ei ole ju point guard, ta on ikkagi siuke 2-3 põhimõtteliselt, eks ta siuke hädakorras võib selle point guardi nagu ära mängida. Ta on tark mängija, ta on treeneri poeg, ta on korvpallist läbi kasvanud, ta on tark mängija, aga lihtsalt praegu ta on ka mingist august läbi käinud. Nüüd ongi huvitav vaadata, kas ta tuleb sellest nagu peapüsti välja või ta jääbki sinna auku. Me jäime ilma ühest Serbist, ta läks ikkagi Ungari liigasse mängima natuke suurema klotsi eest, kui meie talle pakkusime. Et ma arvan, see oleks olnud väga hea leida, aga sellest me jäime ilma. Ja siis me tõime Karolis ära ja nii kahju või nii kurb, kui see ka ei olnud, siis meil anti 5 päeva katseaega. Et ei olnud üldse keegi rohkem nõus nagu rääkima mingist 2 nädalast, 3 nädalast. Ja siis otsustasime, et mis seal ikka, et rääkides ka mängijatega, et tema korvpalli IQ on hästi kõrge, nii et kõik see, ütleme, see taktikaline pool oli omandatud 2-3 päevaga. Et selles mõttes oli hea, aga jälle me ei teadnud, et ta tegelikult ei ole kõige paremas mängulises vormis ja sest see on ka selge, sest ta ei ole nagu pikalt mänginudki. Selle riski me võtsime ja eks me seda tegelikult saame öelda peale hooaega, kas ta ikkagi õigustas või õigustanud. Me ei ole suutnud neid uusi mängijaid, kes meil jaanuarist tuli Karolis ja nüüd Sean on viimasena, et me ei ole suutnud neid integreerida piisavalt hästi võistkonda, et terve meeskond saaks aru, mida me teeme ja kuidas me teeme. See kõik see virvarr, nagu mis meil on toimunud, et see ongi tegelikult üks põhjus, miks me oleme üles-alla nagu purjetanud. Lõpuks, ütleme, tuli see karikavõistluste aeg ja esimene mäng, mis me tegime Kuulbeti vastu, andis küll sellise vihje, et jälle me oleme siis selles halvas seisus. Ja minu meelest, ma ei välista, aga minu meelest me tegime peale seda mängu ühe niisuguse korraliku koosoleku mängijatega ja see oli uskumatu. See oli uskumatu, mis nad järgne mänge Raplaga, nagu mis keskendumisega, mis energiaga nad tulid. See andis jälle niisuguse vau-efekti. Bravo! Well played! Ja me saime finaali ja tegelikult see finaalmänguks ma ise arvan, et see on minu ja Toomase üks kõige paremini ette valmistatud mäng. Ja me suutsime hommikul tegelikult selle informatsiooni mängijateni isegi viia ära ja mängijad võtsid selle vastu. Oi! Isse! Miks sa teed seda? Miks? Sa jätkasid 3 korda pärast seda veel. Sa niimoodi käitud. Sa pead praegu lahkuma. Ja tagantjärgi ma võin öelda, et tundus, et mõned vennad olid väga löödud, et me selle mängu tappa saime. Eks loomulikult mõned vennad olid ka löödud peatreeneri peale, kes endale 2 tehnilist korjas ja nagu selle mängu ära rikkus. Go, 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 go!
arvan, et need probleemid on ikkagi seljatatud, me oleme teatud mängijatega ka jõudnud vestelda ja nüüd me ikkagi jälle oleme ühise asja eest väljas, aga meil olid väiksed nihukesed arusaamatused. Hey guys, let's go! Ega treenerid ju kolistavad ka lõppkokkuvõttes mingid ämbreid läbi ja eks see on mingi õige taktika leidmine ka loomulikult. Aivaril ikkagi oli väike paus ju 5 aastat või 6 aastat sees, kus ta meeste kossus ei olnud. Eks mingid asjad kindlasti võtavad aega ja uuesti meelde tuletamist võib-olla. Rahu, Aivar! Ei võta tehnilist, ei võta! Ega treeneritele antakse ka võimalus, mitte ainult mängijatele. Ja mulle see võimalus anti. Ja ma võtsin selle vastu. Ma teadsin, et see ei tule kerge. Ma teadsin, aga ma tundsin, et mul on mingit vaheldust vaja. Ja siis ma vist ise sõnasin ära selle, et ma nagu enne hooaega ütlesin, ma tahaks nagu rohkem adrekat saada. Kurja ma olen seda nii palju see hooaeg saanud, et mul on vahest iseendast ka natuke kahju. Ei mahuta nii palju rahvast, aga eelmine kord nii palju suurt tungi ei olnud, kus see saali. Aga praegu tundub, et kaamera on välja võetud. On jah. Minu jaoks see saal sai tuttavaks sõjaväe ajal. Siin saalis mängiti hästi palju mänge Läti meistrivõistlusi. Siin minu meelest oli isegi Läti meistrivõistluste finaal, kui me Läti meistriks vist tulime. Ma ei mäleta muidugi täpselt, kas me tulime või ei tulnud. Aga see saal oli jah siis päris okei selle aja kohta. Ja 91. oli ju siin Riia VEF-iga meil see poolfinaal. Ja viimati, kui ma siin käisin, siis Kalevi filmivõtted, siis sai siin 3 päeva veedetud. Ta on eelmisest sajandist, sellepärast, et kui sul riietusruumis ei ole niinimetatud duširuumi ja vetsu, siis on ikkagi juba natukene ajale jalgu jäänud. Aga näeb, saab hakkama. Isegi 21. sajandil mängitakse veerandfinaale sellises saalis. Armpit or mouth or? Mingi külmetushaigus on nüüd kallale tulnud. Kurk valus, köha, nohu, nõrk olla. Aga vaatame. Praegu puhkab ja ma arvan, küll ta õhtul mängib. Hääl hea ei ole. Okei. It's good. 36.3. No fever. No fever, good. Esimene mäng siin Riias. Peale mängu oli näha ka juba silmnähtajatel oli kehv olla. Ise kurtis ka, et on natukene nõrk. Ja siis hakkas see enesetunne ikka väga kiirelt halvemaks minema. Ma arvan, tund aega hiljem oli ta juba külmavärinates, higine. Ta ütles bussis, et ta ei suuda särki vahetada ja siis kui me hakkasime sinna Valmieraga lähedale jõudma, siis me ei riskinud temaga Eestisse sõita, et me läksime sinna EMOsse ja siis seal juba sai ravi. Yesterday I started feeling pretty bad on the way here. And last night, I woke up this morning pretty ill, like congestion, headache, feeling kind of weak. So, trying to conserve some energy. Coach's orders. Veidekas täna pigem ei mängi, jätame kõrvale, et tal tagareis eelmisest mängust tegi natuke haiget ja ei ole mõtet riskida, et see risk on palju suurem, kui ma arvan, kui täitsa ära tõmbab, on ju hooaja lõpuni väljas, et seda ei ole vaja. Artu!
We got the microwave, we got the meals, we got the juices, we got the waters in here, you know, but I finished most of them. Yeah, so I wake up at I think 3:45, then I eat until it's 4:20, and then I just pray and I go to sleep. I got my mom here, thank God. Shout out to my mom, because this would not have happened without you, all these meals, I would never. But yeah, she prepared all these meals for me. There's another one here, the dates, Chick-fil-A sauce, I can't forget about that. And yeah, and I just have to heat it up. Thank you very much. It's really good. Carbs stays for a long time. And this is beans. I didn't eat it because I was too full. And these two, they were chicken cutlet, rice, and peas. It was actually Robert's idea, because I was like, oh, like I'm gonna take my food with me and stuff, but like how I'm gonna heat it up? He's like, just take a microwave. I was like, perfect, just take a microwave. Last day though, this is the last day. This is the last day. Oh my God, day and night. Yes, because I eat at 6:50 or 6:45. So that means I can eat before the game. Don't worry, bro. You never know. You got enemies in Riga? Can you put heat cream before game, yeah? Allah allows that? Yeah. Okay. So as long as you're not gonna put it in my mouth. Just you don't take it inside, yeah? Yeah. Outside is okay. This is the tricky terminology. Yeah. Learning your culture, huh? Oh. Obviously still adjusting to life in Estonia after moving here, but I think all the lads on the team have been very helpful with that, as well as coach and our assistant coach and everyone kind of around the team. So yeah, I mean, I'm getting more and more comfortable every day in every game. Anything without pre-work. I mean, it can be difficult, but I feel like the group here is kind of enthusiastic to make an impact in the playoff. We met with Jana as well, and he made it clear that our goals are our goals. We want to fulfill and reach them. Omar vaatas just kella ja hakkas minuti pealt sööma. Kohe sellile vastus olemas. Taas kõrgelt pressimas lätlased ja see pressing natukene probleeme on meile valmistanud. Nüüd küll hästi. Flood saab kohe lõpuni minna ja 2 punkti ära tuua. Ette Floodile. Floodilt kolmene ja läheb. Kuule, mängime selle flassi ära või? Jaa, flassi mängime ära. Rando peale söödud, kohe flash. No, Rando runs like true. He inbounds and runs. We have to get him back. He goes to the end.
No, kui me esimene mäng panimegi hästi palju nagu rõhku kaitse erinevatele formatsioonidele, siis see ei toiminud ja me unustasime rünnaku ära, siis teiseks mänguks me ainult valmistusime nagu rünnakuks ja see toimis, noh. Let's go, guys. Let's go, guys. We have to get through. Nothing to do. This is just fight. And individual defense, guys, protect the basket. Protect the basket. Let's go. We are ready. Stop fighting. Kolmas mäng, meil üks väike taktikaline muutus oli, mis kohe esimeses kaitseelemendis ebaõnnestus. Me kohe lükkasime selle kõrvale. Ja me mängisime samat asja ja tegelikult, oleme ausad, see kolmas mäng oli ka tegelikult päris kõrge intensiivsusega ja päris hea oli. Võib-olla selles võistkonnas puudub üks värdjas, kes ütleb, et andke pall siia ja ma ei kaota, ma viin selle palli üle ja ma ei kaota seda ära ja ma hoian nagu selle, võib-olla selline mängija puudub. Aga sellised mängijad, niisugused, ütleme, head mängijad ja kes on natukene ka siis, värdjad, ütleme siis niimoodi otse välja, eks ole, sest see ei ole vist ropsõna. Et sellised mängijad maksavad. Kolmene teele ja läheb Henri Kolmene. Ja kas võtab ise rünnaku aeg lõppemas läbi minekul ja suurepärane suuritus. Vahe 8, kui 5:24 jääb mängida. Skuja nurka Viksnele ja Viksnet ei tohi nii vabaks jätta. Leiab seal Floodi, see on raske vise, aga paneb Flood sellise ära. Väga oluline rünnak nüüd Tartul. Paasoja. Ford veel seal Helmanisega kokku mängimas. Ford läheb korvile, Nurger tema vastas ja kellele viga. Nüüd hakkab lätlane vilistama. Ei olnud, noh. Ei ole kuhugi palli panna. Henri siiski leiab, aga sealt puterdatakse nii õnnetult kätte Persicile ja kukub pall sisse. Ja milline pallikaotus. Viimased 5 minti, 17-4. Võib-olla on teatud mängijates mängu lõpu pingetaluvus väga nõrk. Me tegelikult ei tea ju nende sisse. Tähtsad mängud tulevad, eks me saame uuesti vaadata, et kas see kordub või kas see mängijaga kordub see sama asi. Selles mõttes meil seda õppematerjali on kõvasti. Henrile mängitakse pall ja taas läheb pall kaduma ja 8. palli kaotus Henrilt. Uskumatu, mis siin toimub ja kuidas kingitakse. Aga endiselt kõik ei ole kadunud. Kui siit nüüd korvi ei tule, siis on kõik Tartu enda kätes. Ford. Ja võtab Henri ette ja lahendab ära. Ja võib küll öelda, et Henri on tänase patu oinas. Paasoja. Ja Paasoja söödab ka veel auti. Ei olnud tegelikult kiire. Lips võtab 3, eksib, saab veel palli tagasi ja ei kuku ka see teine üritus.
2 palli kaotusega, täitsa. Me ei ole tegelikult ju veel selle satsiga mitte midagi nagu saavutanud ja me oleme teinud ägedaid mänge ja me oleme teinud väga koledaid mänge. Ma näen, et sellel võistkonnal on suur soov midagi saavutada. Eks me Tomiga ise ka nagu oleme veel päris palju seda energiat täis, et siin need lõpp võimalikult hästi nagu mängida ja midagi saavutada. Yeah, tough one. Just, yeah, difficult. Omar. Jay. Jay. Difficult to say something, guys. It was already, it's our game, but it's finally we couldn't even organize the offense. We lost the ball. I know it's tough to take right now, guys. Just you showed the character now. After the first game, nobody believed in us. We came out a little bit short, but believe me, next games and next finals be ours. Heads up, heads up. Let's go, guys. Let's go. Go, Nelly. Tartu. Palju, et see play-up'i oli, kui võiks töötada.